Pemirsa, Bon Jovi memenuhi janjinya untuk menggebrak Jakarta Jumat malam. Tanpa gitaris Richie Sambora, Bon Jovi sukses mengobati kerinduan puluhan ribu penggemarnya setelah konser perdananya 20 tahun silam. Di depan 40 ribu penggemarnya, Bon Jovi membawakan sejumlah lagu baru dalam konser tour Live Nation yang dimulai dari Jakarta, tepatnya Gelora Bung Karno. Tetap dipimpin vokalis John Bon Jovi. Formasi Bon Jovi, David Bryan pada keyboard, Tico Torres pada drum, Phil X di gitar, dan Hugh McDonald pada bass. Bon Jovi membuka konser Jumat malam dengan lagu That's What The Water Made Me, dan dilanjutkan dengan lagu Who Says You Can't Go Home dan Lost Highway. Walaupun rata-rata personil Bon Jovi tak lagi muda, namun tetap membuat 40 ribu penonton yang hadir larut dalam kemeriahan malam kemarin. Sekitar 18 lagu dibawakan, seperti lagu hitsnya It's My Life dan Always, yang membuat para penggemarnya bernostalgia. Dari Jakarta, Bernadetta Daniar, Eri Rebeka, MNC Media, melaporkan.